Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no kuv yuav los hais lus pov thawj txog kuv nrhiav Vajtswv li cas, kuv thiaj li nrhiav ntsib Vajtswv. Kuv lub ncauj yeej hais tias kuv ntseeg Vajtswv. Kuv mus pe hawm Vajtswv rau hnub xya. Kuv nrog cov mej zeeg hu nkauj qhuas Vajtswv. Kuv rau siab thiab kuv yeej kam ua tej dej num hauv pawg ntseeg li cov thawj coj tau txib kom kuv ua. Kuv yeej muab txoj kev cai hauv lub koom txoos ntawm pawg ntseeg los coj. Ntau lub xyoo dhau mus lawm, kuv lub neej thiab kuv tus kheej tsis hloov li. Kuv lub siab lub ntsws tseem yog lub qub. Kuv tseem ua lub neej li neeg ntiaj teb ua, xav li neeg ntiaj teb xav, pom li neeg ntiaj teb pom. Kuv tseem ntshaw lub neej ntiaj teb. Kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, tab sis kuv ntseeg Vajtswv ntawm lub ncauj thiab sab nqaij tawv xwb. Twb vim yog kuv tsis tau nrhiav Vajtswv kom kawg kuv lub siab lub ntsws, kuv thiaj li tsis paub meej pom tsis tseeb txog Vajtswv txoj moo zoo thiab nws txoj kev hlub pub rau kuv. Kuv twb paub tsis meej txog tus Tswv Yexus Khetos txoj kev hlub uas nws tau los tuag saum tus ntoo khaub lig, thiab nws txoj kev txhiv neeg dim ntawm txoj kev txhaum muaj nuj nqis npaum li cas. Kuv tsis muab sij hawm los nrog Vajtswv sib raug zoo, los thov Vajtswv, los nyeem thiab kawm Vajtswv txoj lus. Kuv xav hais tias txoj kev ntseeg yog hais tias kuv twb niaj hnub mus pe hawm Vajtswv, ua Vajtswv tej dej num, hu nkauj qhuas Vajtswv, thiab coj tej kev cai hauv lub koom txoos ntawm pawg ntseeg ces tau lawm. Tab sis qhov kuv xav ntawd yuam kev. Txoj kev ntseeg Vajtswv loj thiab tob tshaj li tej kev kuv niaj hnub ua nyob rau hauv pawg ntseeg. Muaj ib xyoos kuv raug kev sim siab loj heev. Kuv paub hais tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim ua tau txhua yam. Yog kuv ntseeg thiab muaj Vajtswv tiag tiag nyob rau hauv kuv lub neej, kuv yeej yuav kov yeej txoj kev sim siab ntawd xwb. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus, Yelamis tshooj 29 nqe 13 hais li no hais tias, yog nej nrhiav kuv kawg siab kawg ntsws, nej yuav ntsib kuv. Thiab nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Phau Ntawv Nkauj tshooj 5 nqe 3 hais li no hais tias, tus Tswv, kuv thov koj, koj yeej hnov kuv lub suab thov thaum sawv ntxov. Kuv tau los xaiv Vajtswv ua kuv tus cawm seej coj kuv txoj hau kev. Kuv tau los nrhiav Vajtswv kawg kuv lub siab lub ntsws. Kuv tau tso lub neej ntiaj teb pov tseg los caum tus Tswv Yexus Khetos qab. Kuv muaj Vajtswv ua ntej hauv kuv lub neej ntawm txhua yam. Txhua tag kis thaum sawv ntxov, lub ntuj tsis tau kaj, lub ntiaj teb tseem nyob ntsiag to, kuv sawv los nrog Vajtswv sib tham, los nyeem thiab kawm Vajtswv txoj lus. Txhua hmo thaum kuv yuav mus pw, kuv los thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug rau txhua yam nws tau muab thiab pub rau kuv. Thaum kuv muab lub sij hawm ntau heev los nrhiav Vajtswv kawg siab kawg ntsws, thiab kuv yeej ntshaw Vajtswv tiag tiag nyob rau hauv kuv lub neej. Thaum ntawd kuv nrhiav ntsib Vajtswv. Vajtswv tau qhib kuv lub qhov muag, qhib kuv lub pob ntseg, qhib kuv lub siab rau sab ntsuj plig. Vajtswv pub rau kuv pom hais tias kuv yog ib tug neeg txhaum. Tej lus kuv hais, tej kev kuv xav tsis zoo, yeej yog kev txhaum tag nrho rau ntawm Vajtswv. Kuv tau thov Vajtswv kom nws zam txim pub rau kuv tej kev txog kev txhaum. Kuv tau pom tau paub meej hais tias Vajtswv hlub kuv heev, tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb thiaj li zam tau kuv tej kev txhaum, thiab yog tus uas muab tau txoj sia nyob mus ib txhis rau kuv. Thaum kuv nrhiav ntsib Vajtswv, kuv paub meej hais tias txoj sia lub zog kuv muaj yog Vajtswv li. Vajtswv xav kom kuv ua lub neej li Vajtswv txoj lus txib, li nws lub siab nyiam. Thaum kuv nrhiav tsis Vajtswv, kuv paub hais tias Vajtswv hlub kuv heev, nws twb npaj ib txoj kev cawm dim pub rau kuv. Vajtswv muaj ib txoj dej num uas tseem ceeb nws xav kom kuv ua, yog los tshaj tawm nws txoj moo zoo thiab qhia tawm nws txoj kev hlub pub rau cov tib neeg uas tsis tau los ntseeg thiab paub tus Tswv Yexus Khetos. Hnub no koj ne, yog hais tias koj nrhiav tseem tsis tau ntsib tus Tswv Yexus Khetos, kuv thov caw koj hnub no los nrhiav Vajtswv kawg koj lub siab lub ntsws. Kuv ntseeg tau hais tias koj yuav nrhiav pom Vajtswv. Vajtswv hlub koj heev. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.